Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziyanın gün-gündän baalantıları arkadaşlarınnan, bölä soy kardaşlarınnan kaavileşerlär. Onnarın eni uurları peydalanêr iş tarafından, dostluk tarafından. Türkiye en önemli eri kaplêêr Gagauziyanın dostluk tarafından. Yıllarca Türkiye Gagauziyaylan barabar kurdu çok proektleri, çok Türkiye yardımları geldi Gagauz avtonomiyasına, Gagauz bölgesinä. Kuruldu üüretim tarafından, çiftçilik tarafından baalantılar. Şindiyä kadar şaştırdı baalantılar Türkiye tarafından, çünkü yardım geler Gagauziyanın üüretim tarafında kurmaa deyni industrial kollecini. Ama bunnar hepsi bitki 4 yılın süresindä oldu kolaylıklı, çünkü Türkiyenin büük elçilii katıldı bu soruşlara, her zaman yanındaydı hem her zaman destek oldu. Onun temsil edän Gürol Sökmen Süver, büük elçisi, her zaman Gagauziyayı tutturdu. Biz büün konuşacez sayın büük elçiylän. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, sayın büük elçi. Çok memnunuz, ani büünkü gündä var bölä bir kolaylıklıımız, katılalım sizin bayramınıza, çünkü bileriz, ani 6 yıl öncä Türkiyedä bölä büük bir savaş savaşıldı, kuruldu terrorist grupaların tarafından, ama elbetki bölä hızlı bir reaksiyon verdi Türkiye kuvetleri dä yasakladılar bunu. Kutlêêrız sizi bu bayramlan GRT adından hem dä Gagauziyanın elbetki tarafından. Ama 4 yıl artık sonuna etişti. Siz Moldovada büük elçi iş vakıdınızı tamamnêêrsınız. Çok proektleri yardım ettiniz Gagauziya geliştirmää, gerçekleştirmää, işlettirmää. Şaştırdı çok proektler Türkiye tarafından. Ama sizi en şaştıran an angısıydı, açan geldiniz Gagauziyaylan barabar işlemää? Teşekkür ediyorum. Önce ben de izninizle buradan Gagauziya'daki tüm soydaşlarımıza sizin aracılığınızla, GRT aracılığıyla zaman hayrolsun diyorum. Zaman da çabuk geçti. 4 sene sona erdi Moldova'da. Epey bir kısmı bunun Gagauziya'ya gidip gelip sizin etkinliklerle geçti. En çok şaşırdığım konuya gelince, tabii bu ilk geldiğimde oldu. Ondan sonra artık kanıksadım. Bir defa sizde Beşalma Müzesi. Ondan sonra İgnat Bey'in, Kazmacı'nın bu Avdarma. Avdarma Müzesi, çok harika bir müze. Onun da katkıları yadsınamaz. Gagauz sofrası, yani aklıma gelmiyor ama gittiğim yerlerde hep o gördüğüm, sizin geçmişte, tarihte kullandığınız, işte buna biz ütü deriz, eskiden kullanırdık. Böyle kapağı açınca içine kömür koyardık. Bu yastık, evlenenlerin çeyizi, yastık kılıfı, işte tek yastık, kenarı örmeli veya bunda kilim dokunuyor, halı dokunuyor, tezgahlar. Bunlar benim çocukluğumda, benim nenelerimin, dedelerimin kullandığı eşyalar olduğu için geçmişimizin ortak olduğunu görmek beni olumlu yönde hayrete düşürmüştü. Hatta ondan sonra ya onu da şöyle kullanırsın, bunu da böyle yaparsın, iğne oyası budur, gergef budur diye sen nereden biliyorsun diyorlardı. İşte aynı soydan gelmek, soydaş olmak bu. Asırlar boyu tarihimizde hep aynı mayayla yoğrulmuşuz. Onları buraya ilk geldiğimde Gagavuzya'da gördüğüm zaman benim geçmişimde, tarihimde yaşadığım şeyleri görmek beni çok şaşırtmıştı. Ama bölä meraklandırdı bizi dä sizin bu cuvabınız. Çünkü bileriz, ani Türkiye tarafından özellikle şehirlär, eski şehirlerdän bu çekiler. Siz o şehirlerin biriysiniz mi? Şaştırdı bu sizi. Ben Ankara'dan, Türkiye'nin başkentinden doğma büyüme Ankaralıyım. Ama Anadolu'yu gezdiğiniz zaman, hatta belki Anadolu'nun küçük kasabalarında, köylerinde hâlâ bizim ev tezgahlarımız var, halı tezgahı, kilimler. Belki o ütüleri falan şimdi antika gibi koyuyoruz ama her eve gittiğinizde muhakkak o geçmişte kullanılan aletler vardır. Veya köylerde misafirlik çok fazla olduğu için otel veya motel yoktur. Böyle bir bölüm vardır. Gelen misafirlere yatak sermek için yere ve yastıklar da hep böyle kenarı işli. Bizim kadınlarımız da sizler gibi işler. İğne oyaları var mesela. O kadınların başörtülerinin kenarına çiçek motifleri falan. Onlar hala Türkiye'de çok popüler ve çok kıymetli. Sayın Büükelçi, bu 4 senenin süresindä en zor anınız hangisiydi? Çalışmak tarafından da, duygu tarafından da. Valla pek çok hem güzel hem zor anılarımız oldu ama en son yaşadıklarımız içinde bu Rusya-Ukrayna savaşı, oradan gelen sivil kadınlar, çocuklar bir aydan fazla sürdü galiba burada. Yani gece ben uyku tutmuyordu artık. Kapımızı, penceremizi, odalarımızı açtık. Bir kısmı aşağıda, bir kısmı buralarda yattı kalktı. Yani onlara gelip de böyle o ağlamaklı gözlerle o insanları, çünkü vatanlarını bırakıyorlar, eşlerini, askere gidecek olan erkekleri bırakıyorlar. Çoluk çocuk çok zor bir dönemdi. Hatırladığım o. Onları işte birkaç gün misafir edip otobüslerle bir şekilde Romanya'ya, Bükreş'e ulaştırıyorduk. Bir kısmı oradan Avrupa'ya gidiyordu, bir kısmı Türkiye'ye gidiyordu. O yaşadığımız dönem bende çok kötü anılar bıraktı. En zoru oydu diyebilirim. Diğerlerinin üstesinden geldik. Bizim gagauz avtonomiyamızı çok şaştırdı bu 25 senedän sora, açan siz başladınız büükelçiliktä çalışmaa, ani Gagauziyada peydalandı bir harika bir fikir, konsullukluk açmaa. Neredän geldi bu fikir hem dä bölä saygı gagauz tarafına? Çünkü gagauz tarafı, bilersiniz ki, avtonomiyamızda yok hak uluslararası temsil olmaa. Biz Moldovadan, elbetki, Moldovanın kurumnarından temsil olêrız. Ama bölä saygı sade Türkiye güttü bizä. Şimdi fikir eskiye dayanıyor. Burada açabilsek, o zamanki eski hükümetlerle temaslar, tabii siyasi olarak onay almanız lazım bir yerde başkonsolosluk açabilmeniz için. Ve bir başka gerekçesi de bunun, orada sizin vatandaşınızın olması lazım. Mesela Avrupa'da pek çok yerde, Almanya'da 13-14 tane başkon, çünkü her tarafta Türk vatandaşı var, bizim çalışan işçilerimiz var. Buradaki başkonsolosluğun önemi bu sadece Gagauz soydaşlarımıza yardımcı olma amacıyla açılan bir başkonsolosluk, vatandaşlıktan ziyade. Tabii vatandaşlık, konsolosluk hizmetlerini de yapıyor. Sonunda Moldova makamlarından da onay aldıktan sonra zaten Gagauz yeri başkan veya diğer yetkililer bunu dört gözle bekliyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam 27 Ağustos 2020, 2 sene oldu başkonsolosluğumuz açılalı. Orada artık bir Türk bayraklı ayrı bir misyon var. Mesela eskiden sizin o köylerin kurtuluşları veya bir takım projeler, okul müsamereleri, pek çok etkinlik oluyordu. Ben buradan mümkün olduğunca katılmaya çalışıyordum. Ama şimdi orada bir başkonsolosumuz olduğu için Gagauzya'nın herhangi bir aktivitesi kaçırılmadan anında Türkiye ile el ele, dostluk içinde gerçekleştirilebiliyor. 2020 yılında Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu geldi açılışı yapmaya. Oleg Tulya'ydı galiba o zamanki Dışişleri Bakanı. Oleg Tulya da geldi. Birlikte o başkonsolosluk açılışı oldu. Şimdi de gurur duyduğumuz bir başkonsolosluğumuz var. Herhangi bir konuda sizlerden herhangi bir talep geldiğinde bize de iletiliyor tabii, ama orada başkonsolos birinci sırada her an sizlerle birlikte olabiliyor, iletişimi kuvvetlendiriyor veya Türkiye'den gelen heyetler oluyor, yatırımcılar, iş insanları orada bilgi alabilecekleri Türkiye'nin ikinci bir kapısı da var ve gururla şunu da söyleyebilirim. O zaman ilk muazzaf başkonsolosluk diyorduk, Gagavuzya'da açılan. Hâlâ öyle, ilk ve son. Bir takım ülkeler, burada ülke ismi zikretmek istemiyordum. Burada bana büyükelçi dedi, "Nasıl açtınız, nasıl yaptınız, niye açtınız?" gibi sorular, "Biz de açacağız" şeklinde düşünceler ama arkası gelmedi. Gururla Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı dalgalanıyor ve başkonsolosluğumuz orada hem konsolosluk işlemlerini hem de Gagavuz soydaşlarımızla işbirliğini birinci elden daha yakından takip ediyor. Çok memnundu Gagauziya, ani sayın Çavuşoglu katıldı da geldi Gagauziyaya bölä olaya. Konsolosluun yardımınnan hem sizin hatırınızlan Gagauziyada başladı üüretim tarafından, eğitim tarafından industrial IT bilgileri işledilmää. Bu da sizin hatırınızlan. Bu proekt sizin çalışmak uurunuzda 4 senenin içindä var mı nasıl demää, ani proektlerin birisi, angısınnan Gagauziya lääzım gurur duysun? Şimdi tabii eğitim Moldova'nın genel sorunu, Gagauzya'nın ayrı bir sorunu. Bizim arzumuz tüm gençlerin iyi bir eğitim alabilmesi, kendi dillerini konuşabilmesi. Mesela o eğitim projesi kapsamında Gagauzça kitaplar. Onları bastırdık, dağıttık. Çünkü bir toplumun toplum olabilmesi için önce kendi dilini konuşabilmesi lazım. Maalesef hâlâ Gagauzça konuşamayan kişiler, gençler var. Ona katkıda bulunmak için bir defa o eğitim seferberliğini başlattık. Türkiye Cumhuriyeti'nin Gagauzya'da yıllardan beri Kongaz Süleyman Demirel Türk-Moldovan Lisesi var. Orada sizin çocuklarınız veya diğer Moldova Türk çocukları başarıyla eğitim görüyorlar. Yakında tamamlanmasını beklediğimiz, umut ettiğimiz daha büyük projeler var. Komrat'ta biliyorsunuz inşaat devam ediyor. Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'nin Endüstri Koleji diyorsunuz siz. İsmi o şekilde anıyorsunuz ama o da böyle 500 öğrenciye hizmet verecek çok önemli kurumlardan bir tanesi olacak. Eğitim alanında Türkiye her zaman Gagauzya'ya yardım elini uzatmaya hazır. Bunu kendi çocuklarımızın eğitimi gibi görüyoruz. Bakmayarak bizim bölä coğrafik durumumuza, Gagauziyanın hem dä ani yok limannarımız doorudan Türkiye tarafına, er üzündä coğrafik bölä durumumuz, Türkiye, biz soydaşız, bizim kardaşlıımız var, elbetki. Çok sıra, senelercä kuruldu forum, ekonomik forumumuz. Siz oraya, saa olunuz, herzaman katıldınız, herzaman sizin teklifiniznän Türkiye iş adamnarı geldilär mimarlık tarafından, çünkü bileriz, ani Gagauziyada büük eksiklik mimarlık tarafından var, tarım tarafından var. Tarım sektorunda herzaman destek oldu Türkiye. Eğitim tarafından Gagauziyanın bölä baalantılarını kurdunuz, barabar bizim kuvetlerimiz, sizin hatırınızlan Türkiyeyä gönderildi, buraya getirildi iş adamnarı. İnvest forumumuz için ne söleyebilirsiniz büünkü günädän? Çünkü onun, o forumun toplantıların bölä hatırınnan, destekliinnän bizdä çok Türkiye proektleri geliştirildi hem gerçekleştirildi. Şimdi bir defa öncelikle şeyi söyleyeyim. O sizin yatırım forumu sanıyorum örnek olmuş. Dün ben belediye başkanı Çeban'ı ziyaret ettim, veda ziyareti. Siz gidiyorsunuz Sayın Büyükelçi ama işte Eylül sonunda biz bir Kişinev yatırım forumu yapacağız. Türkiye'den iş adamları, hemen aklıma Gagauzya'daki yatırım forumu geldi. Tabii yararlı oluyor. Ben yalnız 42 yıllık meslek hayatımda hep bunu yapmaya çalıştım. Yani çok fazla böyle konuşma, gelinsin, gidilsin, sayılardan ziyade benim için sonuç önemli. Bunu oraya gelen iş insanlarımıza da söylediğim için buradan rahatlıkla size söyleyebilirim. Büyükelçim, benim beşinci gelişim yatırım forumuna. Komrat'ı çok seviyorum. Geçen sene de geldik. Geçen sene 10 arkadaştı. Bu sene 30 iş adamı geldi. Hep şunu söylüyorum. Ya geliyorsunuz ama benim soydaşımın olduğu Gagauzya'ya ne yaptınız? Bana onu söyle. 5 yıldan beri katılıyorsun. 5 yılın sonunda senin firmanın, şirketinin hangi ürünü burada üretiliyor? Ticarete ne yönde katkı oldu? İnşallah onu da yapacağız bir daha geldiğimizde sene. Yani bu tür değil de somut sonuçlar alınabilecek, gerçekten iş yapılabilecek, belki sayı olarak Benim düşüncem, bunu pahalı başkanla da, İrina Vlah'la da paylaştım. Yani 300, 400 sayısı yerine 30, 40 kişi olabilir, 50 kişi olabilir ama yeter ki Gagauziya'ya, benim insanıma, soydaşıma o ticaretin bir faydası olsun. Bizim Türkçede bir laf vardır, belki sizde de var. Hani dostlar alışverişte görsün denir. Ben o yönde bir insan olmadığım için ve benim temsil ettiğim ülkem Türkiye Cumhuriyeti de ya bir şey yapıyorsak Gagauzya'ya bunun somut sonucunu alalım, semeresini alalım düşüncesinde olduğu için bunu hiç çekinmeden söylüyorum ve gelen insanlarımıza da, buradan bizi izleyenlere sesleniyorum. Geldiniz, Gagauzya'nın sarmasını yediniz, dolmasını yediniz, çorbasını içtiniz. O güzel tabiatı, bereketli toprakları gördünüz. Güzel, tamam. Ama gidip orada kalmasın. Oraya bir ticari bağlantı kurma düşüncesiyle gelin. Öyle olursa çok daha faydalı olur Gagauzya için. Gagauziya memnun oldu, elbetki, açan Türkiyenin Cumhuriyeti Başkanı da geldi Gagauziyaya. Bu büük başarı bizim avtonomiyamıza, çünkü saygı. Bizim avtonomiyamız kalêr Gagauziyanın üülen tarafında, bir sapa tarafta, angısı bizim oraya çok senelercä bölä diplomatik iş adamnarı gelmäzdi. Ama bitki senelerdä, elbetki, göreriz, ani bölä meraklık var gagauz tarafına. Ne kadar gözäl ki, bölä baalantılarımız kuruldu seneler, bitki senelerdä bu iş içindä. Hem dä bileriz, ani ekonomik tarafını kaldırmaa deyni üüsek uura Gagauziyada, sade diil Gagauziyada forumda, ama elbetki Türkiyada da DEX bu iş adamnarınnan geliştirersiniz, gerçekleştirersiniz, neredä katılêr bizim Gagauziyamızdan. Nasıl oluyor bölä, ani Gagauziya her tarafta temsil edildi? Türkiye temsil edildi Gagauziyada, Gagauziyada Türkiye hatırından temsil edildi uluslararası da. Şimdi Cumhurbaşkanımızın ziyareti 2018 yılı Ekim ayında gerçekleşti. 17-18 Ekim'di, yanlış hatırlamıyorsam tarihi. İlk gün resmi ziyaret Moldova'ya Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek düzeyde bir heyetle, beş bakanımız vardı beraberinde. Önce Kişinev'de resmi karşılama, tören, pek çok önemli anlaşma imzaladık o dönemde. İkili anlaşma, yürürlüğe girdi bunlar. Bir defa stratejik ortak olduk Moldova'yla. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi kuruldu. Bu çok önemli. Türkiye'nin dost ülkeleriyle yaptığı bir protokol bu. Cumhurbaşkanımız bizim tarafımızda, onun başkanı ve ikinci günü programın Gagauzya'ydı. Komple Gagauzya'ya ayrıldı. Ve o zamanki Cumhurbaşkanı da Cumhurbaşkanımıza eşlik etti. Benim çok gurur duyduğum Türk Büyükelçisi olarak bir programdı. Daha önce açılışı yapılacak olan yerleri kaç defa görmüştüm ama Cumhurbaşkanımız kurdeleyi kesti, açılış yapıldı. İşte Aziz Sancar Tanı Merkezi, anaokulu, Nasreddin Hoca, pek çok şey, gelişmiş yapı Gagauzya'ya kazandırıldı Türkiye Cumhuriyeti sayesinde. Ve bunun açılışı o Cumhurbaşkanımız ziyareti sırasında oldu. Hatta bazı başkanlık binasında görüşmelerde başkan, pahalı başkan İrina Vlah, o zamanki Cumhurbaşkanı, bizim heyetimiz Cumhurbaşkanının başkanlığında şu da olabilir mi, bu da olabilir mi taleplerini iletirken oraya biz helikopterlerle gittik. Çok uzun bir şey olduğu için heyetin bir kısmı karayolu, Cumhurbaşkanı ve bakanlarımız, bizler helikopterlerle intikal ettik. Cumhurbaşkanımız toplantıda şeyi sordu: "Ya bizim helikopterin indiği yer neresidir?" dedi. Hiç unutmuyorum, işte orası bizim futbol sahası, stadımız dendi. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız kendi inisiyatifiyle, ya böyle stat olur mu? Yani boş bir alandı orası. Şimdiki Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu vardı. Ona o toplantıda, "Ya Mehmet Bey, buraya bir güzel stadyum yapalım," dedi. Ve bugün işte açılışı inşallah bu sene sonundan önce olur. O stadyum Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisinin inisiyatifiyle yapılan bir stadyum. İnşallah bundan sonra da çok daha güzel şeyler yapılacak Gagavuzya'ya. Bunlarla bizler gurur duyuyoruz. Şeyi de bu arada söylemek isterim. 4 sene önce ben geldiğimde, mesela şimdi siz o soruyu bana sormadınız. Siz veya başka televizyon muhabirleri, gazeteciler, ya Türkiye işte getirmiş burada bilmem ne dağıtmış veya bilmem ne okulunda öğrencilere şunları yapmış. Niye yaptınız Sayın Büyükelçi? Niye getirdiniz? Bu soru bana çok garip geliyordu. Ya soydaş demek, sizinle bizim aramızda hiçbir fark yok. Aynı soydan gelmişiz asırlar boyu. Coğrafya olarak birbirimize yakınız ama aynı topraklarda değiliz. Dolayısıyla Türkiye sadece bu Gagavuzlar için değil, ben Balkan coğrafyasında da görev yaptım. Pek çok ülkede bizim soydaşımız var. Sizin konuştuğunuz gibi benim konuştuğum dili konuşan insanlarımız var. Biz buna gönül coğrafyası diyoruz ve o gönül coğrafyasına bizim gücümüz, imkanımız neyse Türkiye'de, onun bir bölümünü de sizlere, soydaşlara yapmayı biz boynumuzun borcu görüyoruz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Dolayısıyla bunlar hep onun için yapılıyor. Siz biz yok, çünkü aynı insanlardan oluşan bir topluluk olarak görüyoruz. Soydaş adı üstünde, soy, aynı soydan geliyor. Dolayısıyla bunu farklı nitelendirenler oluyor. Bazı, yine isim vermeyeyim, büyükelçilikler, ya işte Türkler yapmış, ben de götüreyim oraya üç beş kutu bilmem. Bu öyle, ben hani altta kalmayayım diye değil, şuradan, içeriden, gönülden gelecek bir duygudur. Biz bunu çok fazla yaşıyoruz ve o nedenle bizim Gagauzya'ya katkımız. Ne kadar meraklı ki sölediniz, ani gönül coğrafiyanız var. Elbetki, biz dä ozaman katılalım da söleyelim, ani biz dä o coğrafiyadayız. Sayın Büükelçi, sizin ardınıza gelän iş görevinä, büükelçiyä, var mı bölä iş uurundan nasaatlarınız mı, sözünüz ki, nesoy çalışsın Moldovada katkısınnan Gagauziyaylan? Şimdi benim yerime gelecek olan büyükelçi Ağustos ortasında buraya gelecek. Uygar Sertel Bey geliyor. Benim bakanlıktan daha genç bir meslektaşım. İlk büyükelçiliği, enerji dolu, aktif. O da, yani ben 42 seneyi tamamladım bu meslekte ama sanıyorum Uygar Bey de 25-26 sene bu bakanlıkta yoğrulmuş. Dolayısıyla soydaş nedir, bir diplomat nasıl görev yapar, büyükelçinin görevleri, öncelikleri nelerdir? Bunları gayet iyi bilebilecek bir başarılı arkadaşım. Dolayısıyla nasihat değil ama Ankara'ya ben ay sonunda ayrılıp gittikten sonra bizim bir büyükelçiler konferansımız var. Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, bütün dünyanın her yerindeki büyükelçiler Ankara'da bir araya geliyoruz ve orada hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın, kendi bakanımızın, diğer bakanların talimatları, bundan sonra Türkiye'nin önünde nasıl bir politika izlenecek, yapılacak. Ondan sonra bizim burada gördüğümüz sorunlar, onları arz etme imkanı, soydaşlarımızın durumu, ülkeyle ikili ilişkiler. Orada ben Uygar Bey'le, yeni büyükelçimizle birlikte olacağım. Tabii o resmi şey dışında çok kısa bir dönem. Ama bir fırsat yaratıp yine yemekte, kahvaltıda, çay, kahve molasında içimdekileri anlatmaya hazırım. Eğer bana soru gelirse benim meslektaşımdan, eminim sizler de bana gösterdiğiniz hüsnü kabulü ona da gösterip onu da bağrınıza basacaksınızdır. Türkiye, şunu da söylemek istiyorum. Yine benim belki özelliğim, hani ya Gürol Sökmensüer gidiyor, Uygar Sertel geliyor. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk insanının şurada hissettiği duygudur. Gagauz benim soydaşım, kardeşim. Onu ben bağrıma basmışım. Yoksa burada isimlerin önemi yok. Önemli olan o duygunun ilelebet sürmesi. Aynı şekilde Bundan sonra çok daha iyi yine temaslar olacaktır. Tabii yaşadığımız bir takım tatsızlıklar oldu. Ben 4 senenin 2-2,5 senesi pandemi, Covid-19 pandemisiyle geçti. Sizin oraya da hatırlıyorum, böyle maskelerle geldik. Birbirimizin korkarak elini sıktık, dezenfektan. Yani çok tatsız bir dönem geçti. Arkasından bu Ukrayna, göçmenler falan. Şimdi inşallah öyledir. Pandemi azalıyor deniyor rakamlar. Hem Türkiye'de hem Moldova'da. Dolayısıyla bundan sonra karşılıklı ziyaretler de o 2,5 sene döneminde yavaşladı. Bundan sonra daha sık olabilir. Tarihler henüz açıklanmadığı için üst düzey bazı davetler var. Buradan bizim o üst düzey yetkilimiz prensip olarak kabul etti. Şimdi tarih, ben döndükten sonraki dönemde bunlar, tarihler tespit edilmeye çalışılıyor. O ziyaretler sırasında da yine o işbirliği fazlasıyla sergilenecektir. Ama bileriz ki büünkü gündä var çok projelär Türkiye tarafından, angıları geliştirerlär, işledilerlär Gagauziyada, Moldovada. O projelärlän ne olacek acaba? Eni büükelçimiz katılar mı bu projelerin hep orada işletmesinä hem gerçekleştirmesinä? Muhakkak katılır. Hatta katılır mı derken gurur duyarak, ben 4 sene boyunca öyle katıldım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, benim devletimin Gagavuzya'da yaptığı, gerçekleştirdiği bir proje, sizlerin yüzünüzdeki o mutluluk ifadesi bizleri müteessis ediyor. Dolayısıyla benim arkadaşım, meslektaşım yeni büyükelçi de gururla katılacaktır. Demin anlatmaya çalıştığım o pandemi, ekonomi, dünya ekonomisindeki sorunlar bazı şeylerin yavaşlamasına neden oldu. Türkiye çok büyük bir ülke ama bizde de bazı şeyler daha hızlı gidemedi. Bir takım dış faktörler nedeniyle. Ama inşallah o projeler, mesela stadyumun hemen hemen her şeyi bitti. Stadyumun açılışının yapılması lazım. Onun için bir üst düzey ziyaret sırasında açılırsa daha iyi olur. Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi, yoldan geçerken görüyorsunuz o heybetli binayı. O %90 oranında birinci etabı onun. O daha devam edecek bir proje. O bitti, açılabilir. Bu projeler, başlayanlar tabii, kısaca onu söyleyeyim, muhakkak tamamlanacak. Ve o zaman sadece Türk büyükelçi değil, büyükelçilikte çalışanlar, başkonsolosumuz, Türkiye'den gelen üst düzey zevat da o mutluluğu böyle içinde, yüreğinde sizlerle beraber taşıyacaktır. Bundan emin olun. Taşıyacınız, ama katılacınız mı açılışlarına? Siz Moldovaya döneceksiniz mi? Bölä ziyaretlä geleceksiniz mi, teklif edärsek? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben döndükten sonra bir 6-7 ay sürem var emekliliğe. Bizde 65 yaşını doldurduğunuz zaman emekli oluyorsunuz kanunen. O süreyi geçirip 2023 başında emekli olduktan sonra kendime göre bir listem var. Geleceğim ülkelerin başında tabii Moldova var, tabii Gagauzya var. Yani bir de dile kolay. 4 senenizi geçirmişsiniz. Buradaki, sizdeki duygu yoğunluğunu da yaşadım ben. İnşallah Allah imkan verir, ömür verir. Sağlık içinde memnuniyetle gelir, görürüz. Sayın Büükelçi, büünkü gündä var mı amaçlarınız, angılarını tamamnayamadınız, angılarını geliştirämediniz Moldovada, Gagauziyada? Bunu Gagauzya için mi söylüyorsunuz, yoksa benim özel... Özäl dä, Gagauziya için dä bölä amaçlarınız, angılarını sıraladınız, listenizä koydunuz, elbetki, vakıdınız etişmedi tamamlamaa. O zaman şöyle söyleyeyim. Bunu gayet samimi olarak söylüyorum. Zaten beni tanıdıysanız, hani düşündüğüm neyse, önümde de kağıt defter yok. Şu gönlümdekileri sizlere söylüyorum. Gagavuzya'da benim görmeyi arzu ettiğim şey hep birlik, beraberlikti. Yani benim insanım ne kadar birlik, beraberlik içinde olursa soydaşım, o kadar güçlü olur. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da ben devletin buradaki temsilcisi, büyükelçi olarak, benim bakanım geldiğinde Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, diğer bakanlarımız, milletvekillerimiz, Cumhurbaşkanımız her geldiğinde biz birlik, beraberlik duygusunu sizlere aşılamaya çalıştık. Geçmişte de vardı, şimdi de var. Maalesef bu beni üzüyor. Gagavuz toplumunun sayısına baktığınız zaman 150 bin civarında. Yani güçlü olduğunuz zaman çok önemli bir sayı. Ama ben şucuyum, bucuyum diye ayrıldığınız zaman gücünüz maalesef aynı oranda olmuyor. Siyasetin bazı şeylere girmemesi lazım. Ben bunu Gagavuz yöneticilerinize, herkese söylediğim için gönül rahatlığı içinde bunu size de ifade edebilirim, bizi dinleyenlere, izleyenlere. Ya birlik, beraberlik içinde olun. Yani A partisi, B partisi, Ahmet, Mehmet, öyle örnek vereyim, o kişi benim adamım, o bilmem. Önemli olan Gagavuzyanın geleceği. Önemli olan sizin refah düzeyinizin artması. Sizin gençleriniz, Moldova'nın bu genel sorunudur. Belli bir okul seviyesine geldikten sonra, bu belki ekonominin genel sorunu, Gagavuzya'da da çok fazla var. Gençler iş bulamıyorlar. İstihdam imkanı yok. Az buçuk kafası çalışan, imkanı olan, ben yurt dışına gideyim, Avrupa'da, Moskova'da, Türkiye'de bir yerde iş bulayım, çalışayım, işte aileme para göndereyim. Benim gönlümün arzu ettiği, ya o gençler için Türkiye üstüne ne düşüyorsa yapsın. Moldova hükümeti, devleti de yapsın. Gagavuzlar da el birliğiyle her türlü imkanla onlara bir defa eğitim hizmetini sunalım. Okulları olsun. İyi bir eğitim alan insan, ondan sonra iş sahaları olsun. Mesela ben, bizim yatırımcılarımız, çok şükür, o tarafta da epey Türk şirketimiz var. Hep şeyi soruyorum, işte çalışan kaç kişi? Diyelim 200 kişi. Bunun ne kadarı Gagavuz, ne kadarı benim kardeşim orada çalışıyor? Yani o sayının artması lazım. Onun için de tabii iş adamı, yatırımcı ne bekliyor? Diploma olacak veya el emeği, kalite olacak. Bu olduğu zaman Gagavuzya daha çok kalkınır. Birlik, beraberlik içinde olur. Ve şöyle birleşmiş elin sesi de yumruğu vurduğunuz zaman masaya daha gür gelir. Bu benim mesela hep görmeye çalıştığım şeydi. Şimdi inşallah yarın gittiğimizde, dediğiniz gibi bugün bizim bir acı yıl dönümünün altıncı yılı, 15 Temmuz 2016 darbe girişimi, FETÖ terörist grubunun yaptığı 251 şehidi bugün andık. Sizler de oradaydınız. 2000'den fazla gazimiz var. Allah onlara da şifa, huzur versin diyorum. Yarın da Çadır Lunga'da o taş anıt, 251 şehitin isminin olduğu yerde Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutlayacağız. Hem de şehitlerimiz için duamızı yapacağız. İşte hiç olmazsa o günlerde, bayramda, seyranda Gagavuz Özerk Yeri Başkanı, Topluş Başkanı, belediye başkanları hep bir arada görmeyi çok arzu ediyorum. Mesela ben şimdi gitme günüm yaklaştıkça işte vedalar, resepsiyonlar, yemekler. Burada 22'sinde mesela sırf Gagavuz soydaşlarıma yönelik bir veda resepsiyonu yapıyorum. Hatta bazı Gagavuzlar, "Ya şunu da getireyim mi?" Gagavuzsa getir, kapımız açık diyorum. Yeter ki ben başkanı, ki başkan buna gayret ediyor, görüyorum. Topluş başkanını, belediye başkanları, o parti, bu parti, muhalif, ben ondan yanayım, ben şucuyum, bucuyum demeden tüm yöneticileri ben orada bir arada göreyim. Benim yüreğimdeki arzu budur. Yani giderken de siz sorduğunuz için bunu samimiyetle söylüyorum. Keşke bunu görseydim. Yani bütün o sizin gençler geldiğimizde bir takım bayramlarda, yortularda hani dans ediyorlar, folklor, bayılıyorum ona, o müzik de aynı. Demin şeyden bahsederken, ya istiyorum ki böyle bütün Gagavuzya yönetimi, insanları birlik beraberlik içinde olsun. O benim bir uhdemdir. Onun dışında özel olarak dediniz, 42 yıl dile kolay. Dünyanın dört bir yanında görev yaptım ben. Belki siz doğmamıştınız. Ben 1980'lerin başında ilk Sofya Büyükelçiliği'nde yurt dışı göreve başladım. Todor Jivkov dönemi, daha duvar yıkılmamış, bizim Türklerin orada soydaşlarımızın, azınlığın çektiği sorunlar, o yıllardan sonra işte 4 sene dışarıda, 2 sene, genellikle 2-3 sene Ankara'da, bu 42 yıl bir sürü ülkede geçti. Şimdi son turda 4 yılı Moldova'da yapıyoruz. O süre zarfında pek çok yaşadığım değişik olaylar oldu. Bir kısmını not alıyorsunuz. Bizde devlet memurları için, size bunu verirken ben bir devlet memuru olarak her şeyi söyleyemiyorum. Sadece kardeşlik duygularımızı ifade ediyorum. İzne tabidir. Yani bir devlet memuru başkası yerine konuşamaz. Bu hassasiyetler nedeniyle emekli olana kadar bir takım şeyleri not alıyorsunuz, o sizde kalıyor. Sizin kendi arşiviniz. Üzüntülü veya mutlu. Benim öyle bir sürü dosyalarım var. İnşallah Allah sağlık verirse mesela onları birleştirip hangi ülkede ne olmuş? Naim Süleymanoğlu, Allah rahmet eylesin. Ben Bulgaristan'da görev yaparken, genç bir diplomatken Naim Bulgar formasıyla müsabakalara katılan bir sporcuydu. Sonra Türkiye'ye geldi. Yani bunu sadece örnek olarak veriyorum. Böyle toplumu da belki bir nebze ilgilendirebilecek notlarım var. Sağlığım olursa, Allah imkan verirse onları bir araya getirip, bir toparlayıp, derleyip sunmayı kitap olarak düşünebilirim. Kendime ait, yapı itibarıyla ben öyleyim. Geçen geldiğimizde siz de oradaydınız sanıyorum, GRT olarak Başkan Gagauziya'ya katkılar nedeniyle bana Mihail Çakır nişanı verdi. Gurur duydunuz mu? Efendim? Gurur duydunuz mu, ani bölä, bölä? Tabii, içimde duyulmayacak bir şey mi? Burada parlamento kararıyla bana demokrasi madalyası verildi Kişinev'de. Ama şeyi yapamıyorum, utanıyorum. Hiçbir zaman siz beni burada böyle madalyalı, şeyli görmemişsinizdir. Onlar benim özel böyle hep içimde hissettiğim gururlardır. Mesela kafamdaki düşüncelerden bir tanesi o takdirname, bir sürü şey var. Onların benim için değerli olanları emekli olduktan sonra kendi evimde böyle bir anı müzesi. Ben onlara baktığım zaman o duyguyu, o mutluluğu, o gururu bir daha hissedeceğim. Onun gibi şeyler yapmak istiyorum. Yıllarca TİKA ajansı çok proektleri geliştirdi Gagauziyada. Elbetki, Moldovada da, eğitim tarafında da, meditsinada da, bölä tarımlık sektorunda da. TİKA herzaman yanımızdaydı. GRT kompaniyasına da, şirketimizä dä, binamıza da bölä düzüntücülük işlerini TİKA hatırınnan, yardımınnan bizki büünkü gündä GRT-dä var. Büünkü gündä var mı sizin projeleriniz TİKA-ylan, angıları işledilerlär, angılarını lääzım tamamnansın? TİKA'nın pek çok projesi var. Sadece burada değil, dünyanın pek çok yerinde TİKA deyince herkes biliyor. O kısaltma, uzun açılımını söylemeden insanların kafasında yer etmiş. Bu çok güzel bir duygu. Mesela Amerikalıların USAID'i vardır. Bizim TİKA'mız sanıyorum onun üstüne çıktı. En azından bizim gönül coğrafyamızda yaptıklarıyla. Moldova'da ve Gagauziya'da da öyle. Pek çok proje tabii var. Devam eden projeler var. Açacakları projeler var. Bazen duymadığınız mini projeler var. Onlar da böyle benim gibi biraz şu gönüle dokunmak yeter diyorlar. Burada basının olmadığı pek çok yerde biz TİKA'nın paketini, yaşlılar yurdu, güçsüzler yurdu, yetimhaneler, burada da yaptık, sizin orada da yaptık. Bu tür küçük projeler devam ediyor. Büyük projelerde de en önemlisi mesela şu an sizde devam eden inşaat, kolej projesi. İnşallah Türkiye'nin gücü var olduğu sürece TİKA'mız bizim yardım elimiz, kanalımız olarak o projelerine devam edecektir ve burada da Moldova içinde Gagauzya ayrıca bir önem taşıyor. TİKA da bunun bilincinde, TİKA yöneticileri de. Biliyorsunuz, burada büyükelçilik gibi ayrı bir binada TİKA Kişinev Koordinasyon Ofisimiz var. Şu anda TİKA koordinatörümüz çok deneyimli bir kişi. Sizde de herkes tanıyor, Selda Hanım. Yanına yeni takviyeler geldi. Hatice Hanım var burada, TİKA'nın diğer görevlileri var. Yerel personel var. Ve şu çok önemli, TİKA'mız bizimle hep işbirliği halinde. Bir şey olduğu zaman, bir yerde bir şeye ihtiyaç, bana telefon açıyor veya geliyor. "Büyükelçim, buradan böyle bir talep var, ben bunu merkezime iletiyorum. Siz ne dersiniz?" diye. "Aman Selda Hanım, benim hatırladığım onun yanında da şöyle bir yere ihtiyaç vardı. Biraz da oraya." Bu işbirliğini biz kendileriyle, buradan da sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum, ayrı gayrı olmadan Türkiye Cumhuriyeti olarak hep birlikte yürüttük ve TİKA bundan sonra da yeni gelen büyükelçiyle beraber de aynı işbirliğini sergileyip çok daha başarılı projelere imza atacaktır. Son soruşum, bölä dilekleriniz gagauz halkına, Moldova memleketinä var mı büünkü gündä? Ne dilersiniz? Bir defa Moldova'ya da bir istikrar, huzur diliyorum. Kişinev'de bunu Moldovalı dostlara da söylüyorum. Sizin bir takım özellikleriniz, benim eleştirdiğim burada da var. Ocu, bucu falan olmadan, ya Moldova o kadar güzel bir ülke ki. Yani Gagavuzyasıyla, Kişinev'iyle, bu küçük göllerle bayılıyorum. Tabiat çok güzel. Bunlardan yararlanıp, şimdi bir de Moldova Avrupa Birliği aday ülke statüsü aldı. İleride belki Avrupa Birliği üyesi olacak. Ama bu tabiatını koruyarak, bu çevreye dikkat ederek, çevre korumaya önem vererek kalkınabilirse, gelecekte çok müstesna ülkelerden biri olabilecektir. Yeter ki o iyi, bu kötü, o kavgayı bıraksınlar. Moldova'nın nüfusu da çok az. Birlik, beraberlik içinde çok daha güzel yarınlara gideceklerdir. Onlar için de Gagavuzya için söyleyebileceğim, daima kendinize inanın. O kadar iyi, güzel insanlarınız var ki herkes her alanda başarılı. Ama dediğim gibi o başarılı insanlar bir araya geldiği zaman halay çekebiliyor, bir tiyatro sergileyebiliyor. Güzellik, güç birlikten, beraberlikten doğuyor. Ona önem verdiğiniz sürece Gagavuzya'yı da kimse tutamayacaktır. Biliyorum, Ukrayna'da, diğer ülkelerde Gagavuz toplumları var. Sizin sesiniz ne kadar güçlü olur, çıkar, siz neleri başarabilirseniz, ki hala şu anda bile sizin durumunuza imrenen başka Gagavuzları da biliyorum diğer büyükelçi arkadaşlarımdan. Bu güzelliklerin bilincinde olarak çok daha ileriye bunları taşımanız, gençlere, pırıl pırıl gençleriniz var. En son şeyi de söyleyeyim, buradan da selam edeyim, göremeden kızımızı gidiyorum. Kongaz Süleyman Demirel Lisesi'nde okuyan İrina Perçemli. Görmedim. Ailesini de bilmiyorum. Belki bir yerlerde tanıştım falan ama Türkiye bursuyla gidiyor. Başarılıymış. Türkiye'de okuyor. Siyasal Bilgiler Fakültesi benim 1980 yılında mezun olduğum fakülteden birincilikle mezunu bir Gagavuz kızımız. Bu beni mesela çok duygulandırdı. İrina gibi ne kızlarımız, evlatlarımız, çocuklarımız vardır, başarılı olacak. Yeter ki aileler onların önlerini açsın, iyi bir eğitim alsınlar. Türkiye her alanda biliyorsunuz, yani üniversitelerimiz buraya geliyor, burs imkanı, Türkiye'de eğitim alma imkanı, buradaki eğitim kalitesini yükseltmek, Türkiye bunu bir boynunun borcu gibi görüyor soydaşlarına. Bunlardan o gençler de yararlanıp iyi bir eğitim alarak kendi toplumlarına faydalı insanlar olsunlar. En büyük dileğim bu benim. İnşallah. Saa olasınız, sayın büyükelçimiz. Biz dä sizä. Gagauzlar aslıdan vedalaşmak hiç sevmeerlär. Bilersiniz, onnar alışarak bir insana, onnar onu hiç unutmêêrlar. Baalantıları herzaman savaşêrlar korutmaa, tutturmaa, ilerletmää. Var umudumuz, ani sizinnän dä vedalaşmayacek Gagauziya, sizinnän herzaman bölä, çünkü Hulusi bey önceliklä çalışmıştı, Hulusi beylän dä GRT kompaniyamız, GRT şirketimiz hem Gagauziyada özel baalantılarımız kaldı, hem elbetki Hulusi bey bizim bölä bir agamız oldu. Saa olun siz dä, umutlanêrız, ani Gagauziyaylan sizinnän bölä bir baalantınız kurulacek, özel baalantınız. O vedalaşmak gerçekten bana da üzücü geliyor. Bir süreden beri de o vedaları yoğunlukla yaşıyorum. Dediğiniz gibi belki vedalaşmadan gönül dostlarıyla görüşmek üzere gidiyorum demek daha güzeli. Çünkü yaşanmışlıklar var, onları unutamıyorsunuz. İnşallah daha iyi günlerde yine bir arada olmak dileğiyle diyorum ben. Kendinize iyi bakın. Bu röportaj için de teşekkür ediyorum. Saa olun.